Tugang Diyos marhay na aga po sa Sendoga Boss. Pasensya na talagang sibot. Oy, kumusta sa mga parantabay niya to? Digdi po sa siyudad kan Iriga, asin man sa probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya din Albay. Iba niya to sa lado technical si Chabi na obra. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Una kuma kunya na naman bagsak so uran. Malumlum na naman po na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Kaya duman sa mga kababayan niya to dahil malingaw na magdaranin pamandung, payong o kaputi. At talagang dipisil kung arog kayo niyan na panahon. Sagkod ngo niya na labo-labo pagiraray na mga pagtrabaho, pag-akal kan mga drainage sa kanal dyan po sa kasentruhan ka na siyudad din Iriga. Ribot-sibot na yaon sa City Engineer's Office asin man na General Services Office. Magayon na gibo po ini kana lokal na gobyerno kana siyudad din Iriga. Sa panggenot ni Mayor Rix Oliva. Morning kay Attorney Nonoy Waperina kana City Hall ana City Administrator kana siyudad din Iriga. Palan duman po sa Kongreso may pinagabubusol si Manila 3rd District Representative Joel Chowa na gibuo national artist si Rodolfo Dolphy Quezon Sr. Na pinagsasabing hadi ka na komedya. Nagfile si Chowa kan House Resolution number 41 ka na Hulyo 9 sarong aldaw bago na 13th date anniversary ni Dolphy. Sa resolution, pighagad ni Chowa na inominate kan House of Representatives si Dolphy sa masunod na call for nominations. Sigun ki Chowa, pinagagawadan man ka ito si Dolphy in Grand Color of the Order of the Golden Heart ni dating Presidente Noynoy Aquino bako sa nahuli nakapagtaunin kaugmahan sa mga Pilipino kundi huli naman sa iyang pagtabang asin karahayan na buot. Sigun sa iya dakulaan ang bagkan comedy king sa showbiz industry sa nasyon na maaram si Dolphy ka na Hulyo 10, 2012 sa edad na 83 bilang pagbisto sa naging kontribusyon niya sa Philippine Entertainment pigdeklara ni dating Presidente Aquino na National Day of Remembrance. Kaya dakulang bagay po ini sa sinambit ng komedyante digdi po sa tuyang nasyon. May pinagsusulong na resolution si Congressman Joseph Chowa ka na Metro Manila para maging national artist ining hadi kan mga komedyante digdi po sa tuyang nasyon si Rodolfo Quezon Sr. o sa alias na Dolphy. Sa Roman po na nalugadan mientras na 20 iba pa na iligtas matapos masulo na sarong naka-angkla na barge duman sa Sorcom Pier sa barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay.
Sigon ki Barangay San Isidro, Santo Domingo, Kapitan Danilo Ballester, nagapuon subota na kalayo sa pagluluto kung sa'y naputol digdian hose na pinagagamit ka sa kalan. Maut pa man na subutin ng palsukon gamit na fire extinguisher alagad dahilan sa kusog ka na kalayo ang dain na ini nakayanan pa. Sigun pa sa opisyal, tulos man na nagresponde ang Bureau of Fire Protection as in man emergency response team alagad naging masakit subuta na pagpalsok sa kalayo dahilan sa makusog na duros habagat. Presente padagos man na pinag-iimbestigaran kan mga autoridad ang nasambit ng insidente. Duman sa probinsya man ka na Masbati, na tumtumanin kalayo ang sarong-harong sa Porok 3, Barangay Anas, Masbate City. Sigon kay Masbate City Fire Station Public Information Officer Fire Officer 2 Micah Tiden Migo sa pakikipag-ulay kay ni sa mga miyembros ka na media daima na tulos na kapag responde ang mga otoridad sa insidente dahilan huli naman ining na-report sa inda. Apera digdi nagtabang-tabang man ang mga residente sa pagpalsok ka na kalayo tanganing mayong ibang harong an madamay. Basado sa investigasyon, nasa 10,500 ang kantidad ka na danyo sa sinigibo man na subuti ni sa light materials an harong. Sa presente, padagos pa man na pinag-iimbestigaran kan sa indang opisina ana dahilan ka na pagkakasulo. Sinabi man kan opisyal na ini na panduang kasulo na nailista sa syudad ngunya na bulan na Hulyo. Mientras na minsay man si Migo sa mga residente na kun sakaling magkaigwanin kasulo iyo an iwasan munan pag-live sa social media asin maghagad nin tabang sa mga nanunungdan na ahensya tanganing marespondehan tulos an arog kayning mga insidente. Manggata iinuton panindoan pagpo-post ay na muna pagpara puro post pag-arog po kaya na bagay ta masakit saka kunyan man unfair man duman sa nasuluan imbis na tabangan an iba man kaya pag-arog kayan ng mga insidente iniinot palugod an pagpara-post sa social media na dahil man po yan makakatabang at ang aning nagkaigwanan nin remalaso so tao napaarog pa kayan ang sitwasyon ay pambihirang buhay tayo ni. Dapat isipon man po nindoan na mamatean ka na nasusuluan. Masakit po bagaan na masuluanin harong. Tapos kung minsan siyempre ako man po yan na basta-basta mapuon kita sa uno. Lugadan mana na sarong trabador matapos sa pagsasaksakon kan sa iyang parientes o kapamilya duman sa barangay Kugon, Panitan, Capiz. Pinagbistuan biktima na si Edith Tomano Batuegas, 46 anyos, mientras na ang suspect iyan na pinagbistuman na si Pacifico de la Cruz Batuegas, 59 anyos, parehas residente ka na Sitio Calle 13 kan naunang bita ng barangay. Sa impormasyon ka na Panitan Municipal Police Station, mientras na pinagsasarado ka na biktima sa iyang kudal na kawayan
Anpigranian man siya kan sospetsado na kaintuburat. Sinabihan pa kan biktima na magpuli na ang suspect alagad imbes na magpuli, bigla na silang nagkuhanin kutsilyo ang sospetsado asin pinagsaksak sa walang braso ana biktima. Bubutas pa man kutaan duwa asin pareho sindang buminagsak sa daga. Tulos man na pinagdara sa Bailan District Hospital ang biktima para sa magkakanigong bulong. Na-recover man sa pinangyarihan ang sarong 22 pulgadas na kutsilyong pansaksak. Grabe, halabaon. Mientras na kusama na nagsukuan na suspect sa Panitan Municipal Police Station asin nagtitinir sa kustodiya kan pulisya para sa magkakanigong disposisyon. Hoy, kumusta man palan ki Vice Governor Sal Fortuno Jr. asin man ki dating Vice Governor Sal Fortuno Sr. dyan po sa napatan na Buwa Camarines Sur. Siyempre ki Rone M. Saka ki Angelo de Villa. Kumusta man ki Engineer Ares Hermoso ka na DPWH 5th Engineering District ka na Camarines Sur. Ano daw, totoo na may karibay na subot o pigribayan na si Engineer Leopoldo Barilla Jr. bilang District Engineer kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Ihapot ta daw ini kay Engineer Ares Hermoso kung gaano ini katotoo. Ngunyan po kadakol kan mga reshuffle pinag-riribayan na bako sa ng district engineer magin salado kan Land Transportation Office maski ang PNP asin iba pa pong mga ahensya ka na sa tuyang gobyerno patinganan mga kapadian igwamanin mga reshuffle. Kumbaga normal man po yan sa tuyang susyudad na pag riribay-ribay nin posisyon, nin lugar. Siyempre kung overstaying naman, pamilyar ka ng maray sa lugar na yan. Tapos kung kadakol mo naman mga nagkaharaman na complacement, pwede ka naman na ilipat. Oya po ang pagirumdum duman sa mga mahilig mag-utang na dahil nagbabayad. Sana po maging aware ka mo digdi. Yan ang problema kung minsan igwaka kitang mga kababayan na abang hihilig sa nang magparautang. Alagad pag siningil mo na, yun ang anggot sa imo, kalaban ka na. Yan po ang dipisil. Pag-arog kaya ng ibang mga kababayan niya to na tataw sa nang magparapangutang dahil tataw magrumdum kan sa iyang babayadan. Siyempre bako sa naman pong post dapat talaga ireklamo man sa barangay asin nakakalangkaw dahil man pwede mag-demand din cyber libel itong pig post dahil ang taenot sa gabos irresponsably kaya ka pig post. Puso naman ngunyan kung sisay pa itong may utang iupan maisog. Pwedeng mangutang pero dapat tataw ka man magbayad. Sabi ni Attorney Sam sa Rapi Tulfo, kung mayo kang utang na dudulagan, mayong ipopost sa social media. As in, mayong kaso ito. Mas okay sana i-post sa social media para aware itong mga nakakabisto sa Indo na napaka-irresponsable mong tao.
Basin day ka na pwedeng makaotro, day ka pwedeng pangarugan. Yan po ang pagirumdum duman sa mga mahilig magparautang dait at taong magrumdum na magbayad. Sabi man kaining saro, siguro maging maingat na sanaman kita sa pagpapautang o pagpapasubli. Kung aram man yato na masakit sindang magbayad, cancel na tulos dahil lantan pagtitiwala sagrado. Dapat may o balikan in respeto. Kung maray kang mangutang, mas dapat maray ka man na magbayad para pagtiwalaan. Hindi man saro kontra siya na ipag-post. Desisyon kung pautangon sinda, magbabayad man o dahil nasa sa inda naman yan. At least nakatabang ka, kaya dahil makabayad, kaya tamayo man nga ning pambayad ay pambira. Kaya nangutang, tamayo nga ni, pambira. Pero bakong araw po kayan milita mayo, nagpaparautang, dahil taong magirumdum kan pambayad, mabibisit ka man talaga pag-araw kayan. Yan ay man ang saro man akong biktima sa arog kayan. Pahali na ako nakiulay, pinagbigyan ko. Una ako tutupadon ang pangako niya sa kuya na sarong taon magbabayad. Kan magpuli ako, permi na sa nang pangako, hasta nakapako. Sagkod maghali, liwat ako, dyan sa Pinas resulta sa ngunyan, pig and friend na niya ako sa FBI, masaklap. Kaya pagpuli ko dyan sa Pinas, baka pa barangay ko naman iyan. Ay, Santisima. Saro, kasuarin, subod, sinabi ni attorney, pakisendig di sa link na video kung kasuarin niya sinabi, ilan tamasakit magtiwala sa fake news, baka kami panbalikan. Ay, dapat kayo ni mag-file na nin bill, file nin resolution, bill, duman sa Kongreso. Patawan na po nin kastigo ang mga parautang na dahil taong magbayad. Iuman sana, tanganing mamatian maninda. Kung gaano sinda kay responsabling parautang. Ay kaman sana, mabubisit ka talaga pag para pabalik-balik ka sa singil, dahil kasiguraduhan. Ano dyan, nagkakapurod-pud nan sa imong tsinelas, an sa imong sapatos, kababalik-balik. Sa parautang, dakula pong konsumisyon, kung minsan digdi sa kinaaban, anarog kayo ng mga tao. Na maray sa namang utang, dahil taong magbayad. Siyempre, mabubuisit ka man talaga. Saro, masakit magtubod, magayon talaga ang mga tataramon na kabidyo, kaya sa bangko nga ni, milyon pan pautang, dahil man nagpo-post. Kita pa kayang dikit sa naman, tapos balikan ng cybercrime. Dapat ka kay ni itong mga paradakop ka na sa cybercrime, dakupon man ang parautang. Nanganing perman, ikada ay nagbabayad kan sa imong utang. Ipaskilan sa imong pangaran, dawa dahil na pagpahiling ang lalaugon. Nanganing iyuman sana, ining parautang na ini, irresponsable na magbayad. Tarpaulin
Pambihira. Ano ba kadakol na bubuisit ako nga niyo man nabubuisit man ako ta biktima man kami sa mong pamilya. Nakabiktima ba ti taga dyan pa sa San Antonio, Buhi, Camarines Sur, Lakabutigun. Pero dahil ko man siya papangaranan, kaya lang makasupog para oma, masangra, irresponsable na magbalukat. Kinasanabagan tuga-tuga, pag-arog ka yan. Talagang masusuya ka man talaga digdi sa kinaaban na ini. Ano daw may mga arog kaya na tao na kapasil magsangra, magutang. Alagad pag sinisingil muna, ipapabalukat muna. Mayo ng pakialam. Kaya manaanggot to, abang buot niya ni Garo Santo, kaya lang sige sa nang tuga-tuga. Parayo bagaan San Antonio, Buhi. Pag para balik-balik mo sana dyan, balik-balik sa barangay. Minsan ini po ang problema ka nagpapautang. Tay ka nalugodan napiperwisyo, napipindyente pa sa trabaho mo. Tapos ika pa nangungonsumisyon pag-arog ka yan. Yaman po na maugbang barata anunsar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin pinanginutan na pagbindisyon sa 387 patient transport vehicles, so ining mga ambulance ali sa Philippine Charity Sweepstakes office na ipinanaw sa manibaibang probinsya digdi sa Luzon kan nagtalikod na Miyerkules, Hulyo 9 o kasudma duman sa Quirino Grandstand sa Metro Manila. Nakatagama ang 387 PTBs sa mga minasunod na rehiyon. 30 patient transport vehicles sa Region 1, 72 na PTBs duman sa Region 2, 99 PTBs duman sa Region 3, as in 27 PTBs man sa Region 4-A, 60 PTBs Region 4B, as in 64 man digdi po sa Rion kana Bicol na mga ambulance. 35 man na PTBs duman sa Cordillera Administrative Region. Dakulang tabang po ini kung naigwanin mga remalaso o aksidente, insidente. Nanganing makapag-respondean mga bagong ambulance na ini na warak digdi po sa satuyang nasyon kan satuyang presidente. Nasa tuya pong tamang oras, eksaktong alas 9 na pagkaaga. Benaticos man kan nagkapira nga netizens ang subot pagiging doble kara ni Senador Juan Miguel Sobere ay pambihira.
Tapos subot kining sabihon kan nagtalikod na Martes Hulyo 7 na subot witch hunt anang impeachment case na pinagatubang ni Vice President Sara Duterte. Kung mabalik tanaw man na mga netizen asin pinagpahayag na saro subot si Suberi sa mga pangenot na personalidad na sulong sa impeachment complaint laban kay dating Presidente Joseph Estrada kan taon 2000. Siya man ang kabilang sa pinagsasabing Spice Boys na pinagabilog kan 5 kongresista na nagkumbinsir sa mga miyembro kan Kamara na permahan ang reklamo kay Estrada. The Spice Boys went house to house concentrating on congressmen representing urban districts where anti-Estrada sentiments were relatively strong. They tapped old loyalties and friendships of leaders like then Vice President Gloria Macapagal Arroyo, former Presidents Corazon Aquino and Fidel Ramos, and ex-House Speaker Jose de Venecia. They used pressure apart from connections when necessary. One congresswoman resigned after a call from a bishop, sigon pa sa first chapter kan impeachment laban ki Estrada. Anhapot kan banwaan, ano ta pabor si Suberi sa impeachment kaidto. Alagad ngunyan, sinasabi niya na witch hunt na para sa iya an impeachment ngunyan. Inda puro na baga kamo mga kontrobersiya na mga senador. Ini si Senador Mig Subiri naging Senate President man ini. Comment po kan iba niya tong mga kababayan true. Sinasabi niya na kititusin siya pero it's the other way around yung mga accentuation niya. Hining saro politiko din na Subiri na yan. Pambira. Nothing nyo in double talk among politicians. Huwag na ibuto sa sunod mga yan. Pili tayo ng bago at matino di yung sikat buno naman gaya ni Suklay Sili. Suklay Sili pala na apod ki Senador Mig Subiri. Hindi man saro man sana na rason. If you can click them, join them. Para kung anong man igwasinda, igwa ka man. Di tarantado kaya si Mambir. Nabang lain naman kanapod mo ki Senador Mig Subiri. Po kita nga magpadagos ka na sa tuyang programa na sa linyaman si Karondang Atan pasok. Go ahead. Field Report! Apod ka giraray tabi Karondang Atan. Pinagabidaman ni Mark Reiner Salcedo, 21 anyos, ang edad, hali sa Balinad, Pulangi, Albayan sa iyang obra na pinagahalong
moderno asin man contemporary art na inspirasyon kana Bicol Loco Festival. Antes po kita magpadagos kana pinagatutupan niya nyatong yan nagbabalik si Karondang Atan. Field Report! Karondang Atan pasok. Salamat. Salamat tayo sa Ronda Philip and maray na tagbot at sa imo man tagbot mong maparandabay. Naging abo na sana ang tarong kubo at nagkakapirak bagong tanong na niyo iman sa Prof. 4 sa Isabel Mastog Turtugon. Magpo na dising daan na hasta alas 2 pantahapon. Kasudma, huli na rin. Huli na taon. Siguro man sa report, hindi tubot na pinagtuloy ni at harap nabot sa 5 oras bago na kontokan sinabit na kalayo. Iyan transaksyon nagtaon ng tarong LED Smart TV at induwang siling pasti ni City Mayor Hiskan Ismael at man City Councilor J.P. Lee sa Rawis Integrated School kan Tulpa, Ulyan Rebe. Ang sinapit ng bagay na ini sa kipagan sa promesang pahiwason ang akses sa edukasyon na silang paputugon ang pagpakarahay sa mga kahobinsan na mga elders ninyo. Pusupan at pasasalamat kan Rawis Integrated School sa bukas palat na pagkabog ng tabang at kalidad na edukasyon sa Tagdag na Bareta, Salado Lokal, Kabarangada Karonda. Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Salamat Giraray Tabi Karondang Atan. Dagos niya titong manungod sa Bicol Loco Festival, bidaman sa iyang obra na makulay na hot air balloons na saro sa mga patok na aktibidad sa nasambitan festival na background pa na Majestic Mayon Volcano. Avera digdi nagigibo man siya ng iba pang obra na kadalasan subot may magagayo na itsura kan mata na sarong paagi niya tanganing magpahayag ni namamatean. Dakol man ang mga art exhibit na pinagabalayan si Mark Asinman, nagpapabakal man siya kan sa iyang mga artworks para pandagdag sa iyang gastuson puro aldaw. Yan po ang hatod sa Indokan na Ako Bicol Party List. Kaya sarong sikat na artist ining si Mark Salcedo na taga dyan sa Balinad, Pulangi, Albay. Nananggana sa Bicol Loco Festival Artwork Contest. Tapos iniman pong programa pa kan Ako Bicol Party List, Good Vibes sa Bagong Bayan, Malinaw, Albay. Successful and payout para sa Sustainable Livelihood Program kung sa 29 man kababayan halis sa 7 barangay ang nakaresibi ng 15,000 pesos na pandagdag puhunan para sa endang sadit na negosyo. Katabang man kan Ako Bicol ang DSWD para siguraduhon na dagos-dagos ang kabuhayan asin asenso kan tuyang mga kababayan. Kaya congrats sa kabos mong mga benepisyaryo kan Sustainable Livelihood Program kan Ako Bicol Party List. Kan mga dayupot na namumuot sa Ako Bicol Party List, dakol ang napatunayan ang Ako Bicol Party List sa sindailan digdi sa indang higos sa sindedikasyon inda sa trabaho pero misindang namamayagpag dawa sa inman kita dawa sa inman kitang lugar pagkaipuan taan tabang asin serbisyo anda sinda sa anuman na oras. Kaya ang inisyatibong ini ang nagtatauman paglaom sa mga kababayan niya tong padagos na naglalaban sa kapagtiusan. Salamat sa Ako Bicol sa pagtutok sa pangaipukan mga namamanwaan.
man kaining sarupa sana all. Dati may maliit na sari-sari store ako, naalis naman na dati, pero nag-abot na ang nagkapirang bulan, mayo ng bareta. Tagkod sa nagsara na itong tindahan ko, kaya sa dakulkan nag-utang dahil na nabayadan ay pambihira. Yun ay nan problema, minsan abusado po ang mga parautang. Tapos after pirang bulan, nagkaigwaman liwat ni naro kayong programa sa Muya. Sigon na sa Inda, maray pasinda, nabiyayaan. Samantalang itong sare-sare store ko, dagos nang nagsarado. Ay, nagsara dahil lang kan mga parautang, naubos pati sa kapital. Yan po ang epekto kan mga irresponsabling parautang. Nada niya ran so sari-sari store, nagsarado lugod. Oy, congratulations man palan kay Bukal Siay Pahardo Noble. Siya pa man giraray po ang chairman ka nagkapirang komitiba duman sa sangguniang panlalawigan kan Camarines Sur, chairman kan Committee on Education, Committee on Energy, Electrification and Franchises for the second time. Dagdag pa na chairmanship sa Committee on Laws and Review na dating kinaputan niya bilang vice chairman. Sabi po ni Bukal Attorney Shai Noble, update po kita sa iyang mga vice chairmanship as in memberships na mga komitiba duman sa sangguniang panlalawigan o Aldao pag nag-finalize na nag-finalize na pala sindakan mga chairmanships sa 22 na standing committees kan sangguniang panlalawigan. City of Eriga nagtauman o nagselebrar kan pagiging excellence, integrity and service sa mga nagkakapirang mga estudyante digdi po sa tuyang lugar. City Government of Eriga proudly celebrated a momentous Monday morning as it held its weekly flag raising ceremony highlighted by a conferment ceremony of resolutions of commendation to students, public servants, and the former city officials whose contributions continue to uplift the community. Naginutan mismo ang okasyon ni Mayor Rex C. Oliva, si Vice Mayor Idsel Serrano de maiwatasin man ang mga miyembros ka na sangguniang panlungsod. Sinambit ng rekognasyon ang mga outstanding young learners sa Eriga Central School and proudly marepresentar ang syudad sa 11th National Battle of Math and Science Championships o nagrepresentar ka nagtalikod na Marso 8 sa Far Eastern University Silang Cavite. Mga nanggana po sinda Zen Adam Bigonawon, grade 3, 5th place. Asinman Dayan Alia Rose Eceron, grade 4, 4th place. Sophia Rico Hermoso, grade 3, national qualifier. Kirsten Robsno si Iglesia, grade 3, national qualifier. Asinman Alec Sander O Sarangay,
Grade 5 National Qualifier. They were commended for their academic excellence and for bringing pride to Eriga City. The city also honored 3 personnel from the Office of the Market Superintendent, Mr. Jerry E. Caganda, Mr. Ronaldo P. Namoro, and Mr. Bienvenido Omar Mol for their exemplary acts of honesty and integrity, embodying the true spirit of public service. Tapos sigwaman pong special resolution of appreciation na pinag-presentar kay Honorable Jose S. J. Villanueva Jr. for his valuable service as Vice Mayor and member of the Sangguniang Panlungsod. Pang in line with the 51st Nutrition Month celebration, the City Health Office Nutrition Division officially launched the local campaign sa PIPAN, sama-sama sa nutrition sapat para sa lahat, with the national team Food at Nutrition Security maging priority, sapat na pagkain, karapatan natin. The initiative emphasizes the city's commitment to promoting accessible and sufficient nutrition for all Erigueños. Mayor Rex in his message commended the Office for Senior Citizens Affairs for their active implementation of the expanded Centenarian Act validations. He extended heartfelt congratulations to all awardees for their remarkable contributions, serving as inspiration to fellow citizens. He also underscored the importance of community cooperation in the city's desalting and declogging operations, currently deploying 100 personnel through the City Engineering Office to reduce flooding risk and maintain clean waterways. Today's ceremony was spearheaded by the Office for Senior Citizens Affairs, led by Mr. Perfecto Gascon, Acting OSCA, and Miss Marjorie Terrano, Assistant OSCA. The event once again proved the Eriga City's depth appreciation for excellence, honesty, public service, and community well-being values that drive the Arriba Eriga spirit forward. Paman Archbishop of Cáceres po. Sabi digdi, we extend our prayer for congratulations to our beloved Archbishop Most Reverend Rex Andrew C. Alarcon, DD, on his election as chairman of the Episcopal Commission on Social Communications of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines. His term begins on December 1, 2025, replacing Most Reverend Marcelino Antonio M. Maralet Jr., DD, Bishop of San Pablo, who lead the said commission since 2019. Archbishop Rex also served as chairman of the CBCP, Episcopal Commission on Youth, since 2019. Kulang orgulyo, maugmang bareta po ini kadakol ng mga obispo kita digdi sa Camarines Sur, anigwanin na halangkaw na katungdan na mga opisyal duman sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Taan presidente ka na CBCP ngunyan po, na arsobispo ka na Lipa na Tubong Magaraw digdi po sa Camarines Sur, si Archbishop Gilbert Garcera po ang bagong presidente ngunyan kan Catholic Bishops Conference of the Philippines. Takulang onra sa mga taga Camarines Sur digdi po sa riyon kana Bicol, dan presidente kan CBCP Tubong Camarines Sur.
kumusta man dyan sa Banuan po Canbao, Camarines Sur? Si Manay Mabel Clemente. Dyan sa Barangay Sagrada. Dyan sa Barangay San Jose, ki punong Barangay Nini Ablan, kimanay Munching Maglapid. Yan man sa Barangay Salvacion, kimading Rose Batan, asin man sa sendang bilog na pamilya sa kaki Miss Ana Fruel. Siyempre ki mading Rose Velasco dyan sa Sagrada. Suyan baw. Happy birthday Mampalan sa unika iha ni Ate Marebaldo sa Quadrante. Si Rota Quadrante. Happy birthday po sa imo. Sa Danau ka na Taal, kadakol ng mga saradit na sira ang nagkakurua o ining inaapod pong Sardinilla Tawilis. Sardinilla tawilis is the only freshwater sardine species in the world, and it can only be found in Taal Lake, Batangas. But there's the twist. Tawilis wasn't always a freshwater fish. Centuries ago, Taal Lake was connected to the sea, allowing marine species like tawilis to thrive. But after a series of volcanic eruptions, especially the massive one in 1754, the lake was sealed off from the sea and gradually became freshwater. Over generations, tawilis adapted to this new environment, evolving from a saltwater fish into unique freshwater species found nowhere else on Earth. Sadly, due to overfishing and environment, treats tawilis is now listed as endangered. Conservation efforts are underway to protect this living heritage of Batangas. So the next time you enjoy tawilis, remember, you are tasting a species shaped by history, volcanoes, and survival. Hihiling ko an tawilis garo tamba na. Man po na mamundong barata sa rong 80 anyos na lolan pinagsasaksakan sa iyang apo na may diferensya sa pag-iisip bago nagpagadan sa Barangay Alacan, Malasikib, Pangasinan.
Pinagbistuan biktima na si Soledad, residente kan nasambit ng lugar na nagsapo nin mga lugad sa sayang daghan. Ang sayang apo na si alias Teodoro, 39 anyos, ang nadukaya nagadan man sa bulod na may tama nin bala sa liog, mantang may kapot na duguan na patarom. Sigon sa mga otoridad, posibleng nagsapo nin sa diring lugad ang suspect makalis gadanunan sa iyang lola. May hilang subot sa pag-iisip ang suspect asin dahil napugulan an sa diri. Herakman. Kaya mag-ingat. Tadigdingani po sa siyudad Kaniri ka nagpaparadakol bagan mga may diferensya sa pag-iisip. Ano na niya ako ni? Babae, lalaki, nambaray ba sa ibaga dyan sa sentro kan sa tuyang siyudad? Ano yan taday lamang abisuhan no kaya pinagkukunyanan abisuhan lamang sa mga kapamilya kayan kana Department of Social Welfare and Development ang magkakanigong ahensya na dapat po magmato kan mga bagay na ini. Ako delikado ani ba pati dahil mo na maintindihan may maisog, may sigaan baili, may sigaan taram, may sigan garo na karatista. Ay ano na pong syudad tayo ni. Dapat bako man pong araw kaya na makasupog baga sa tuyang syudad na nagpaparadakol ang mga may diferensya sa pag-iisip. Nambaray basay digdi po sa kasentruhan ka na syudad nin Iriga. Plano man ka na Commission on Elections na panuan ang voters registration para sa barangay sinsanggo ng kabataan election sa enot na semana kan Agosto. Sigon ki COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nakatalaan manining isagibo sa laog sananin 10 aldaw. Aminado si Garcia, dipisil ang sendang sitwasyon, holiday pa syerto kung madadagos o mauoktaba ang eleksyon para sa barangay. Saro sa indang mga pigkakaaditan ang posibilidad na madagos ang eleksyon maski warang bastanting numero kan mga rehistradong botante urog na sa linyada kan kahobenisan na may edad 15 hasta 17. Kung may isa sa katupadan sa indang plano, tatapuson muna kan registration board ang mga hearing bago mag-abutan Agosto na ning mapuunan tulos ang registration sa enot na semana kan nasambit ng bulan. Pa, so minakatman sa 903 milyones de pesos ang presupuestong 2026 budget kan Office of the Vice President makalihis aprobaran kan Department of Budget and Management ang dugang na pundo sigon ki bagong OBP spokesperson Rod Castelo. Sigon ki Castelo, ang original na budget proposal kan Office of the Vice President na 733 milyones na pesos. Siring kan nakatagamang pundo ngunya na taon, pinagalangkaw ini kan DBM sa 803.6 milyones na pesos sin day naghaloy nagin 903 milyones na pesos naning masimbagan ang pangaipuan sa kadugangan na personnel services asin man IT equipment para sa opisina. Inerto ni Castelo na mayong confidential fund na kaibahan sa 2026 budget proposal. Dugang pa niya kompletong team kan OBP an mahampang sa mga deliberasyon sa Kongreso nganing ipaliwanag ana pundo. Nainot naman na sinabi ni Vice President Sara Duterte na piniling maghagad ni dakulang dugang
sa budget nganing maibitaranan mga sitwasyon na ikakasupog kan OBP sa mga hearing. Magarumduman, binawasan man kang Kongreso ang pundo kan OBP kan 2023, nakalihis questionon ang 125 milyones de pesos na confidential fund na subot na gastos sa laog nin 11 aldaw. Asin ang 10 milyon de pesos ginamit para sa paggibukan librong Sarong Kaibigan na makmuyan na kamahal man para ang libro naggastos nin 10 milyones de pesos na ang kapalaman sa libro garo iba. Pero may pinapa kunyanan ini. Hindi sa libro may ano ni itong gustong sabihin kay ni may pinaparamdaman ay inda. An issue kan confidential fund ang saruman sa mga basehan kan nakabinbin na impeachment complaint laban kay Vice President Duterte duman sa Senado. Pero man sa na maestrado. Hoy, good morning palan ki dating konsyal sa ni maestrado ka na siyudad po nin Iriga. Siyempre, kumusta man ki konsyal Ros Olorpo kana siyudad po nin Iriga asin sa iyong mga pagiriba di sa Barangay San Nicolas yan sa Barangay San Isidro. Kumusta man sa babatngan ki Manoy Felix Castillo. Siyempre sa kuyang mga pinsan dyan ki Manoy Arnela Serdan, ki Manoy Willie Serdan asin man ki Manay Belen Pederes. Sa pamilya Marmol, sa kuyang mga batchmate kan elementary dyan sa San Isidro Elementary School na batch 82, sharing man sa UNEP High School batch 87. Kumusta po kamo? Wala po kitang 35 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Pinag-aprobara naman kan Sugar Regulatory Administration ang pag-aangkat nin 424,000 metrikong tonelada kan refined sugar. Pasado sa Sugar Order Number 8 Series of 2024-2025 kan Sugar Regulatory Administration, piglalauman na maabot sa nasyon ang nasambit na asukar pon Hulyo 11 sagkod Nobyembre 30 ngunya na taon. Obheto kay ni na masyerto ang bastanting supply ni asukar para sa lokal na konsumo asin reserba sa supply ka na nasyon. Sinabi man kan Sugar Regulatory Administration na tutugutan na magangkatan mga lisensyadong international sugar trader na nasa good standing. Kaiba na ang mga nagpapartisipar sa mga nainot na importation program kan gobyerno. Naarestar man ang sarong negosyante duman sa siyudad kan Legazpi uli sa pangingikil sa mga aplikante kan Bureau of Fire Protection sa Bicol, pambihira. Sigon kay BFP Bicol Regional Director para Senior Superintendent Dr. H.L.S. Santiago, nanotaran nindaan suspect huli sa nakipagkoordinaran biktima sa mismong ahensya kan Bureau of Fire Protection. Ang suspect na bisto sa alias na Lisel na kung saan pigahagadan ang biktima ni nasa 235,000 de pesos. Ay grabe. Para subuot sa pag-apply sa ahensya.
Naaresta rin ni huli sa sinagibong entrapment operation kan ahensya sa Legazpi kung saan nakipagnegosasyon ang biktima katabang ang mga autoridad. Dagdag pa ni Santiago na dating koneksyon sa saindang ahensya o paryentes sa opisina ang suspect. Mahampang man ang suspect sa kasong robbery extortion. Basado man sa investigasyon kan ahensya na kadakol na biktima kan pangikil sa Masbate kung saan mas dakol ang aplikante sin mauot na makapagtrabaho sa ahensya. Abiso man kan opisyal sa publiko na nagkapir ang requirements man sa na pigahagad kan ahensya sa pagproseso kan anuman na transaksyon saro sa nadigdian medical, dental, neuro asin man drug test. Nagapatanid man ang ahensya na tulos na makipagkoordinar sa ahensya in kaso magkaigwanin parehong insidente. Mientras tanto, padagos man ang mga pigpapautob na programa kan ahensya, sharing kan modernization program, integrity, monitoring, reengineering, online, transaksyon asin man strategic positioning. Dan pag-a-apply minomoderno na racket. Pero may racket mo pala na nangyayari dyan sa ano yan Bureau of Fire Protection. Kung ano-ano na sa nabagaan mga modus kunya ng mga panahon. Kaya mas dakol na lugod ang nagtitios darakan kung ano-ano na sa naman po ang pinagigibukan na sa tuyang kapwa. Makapanloko sana. Nagapahayag manin pagkaandalan Catholic Bishops Conference of the Philippines sa abala kan impeachment trial laban ki Vice President Sara Duterte. Sa pastoral letter na pinaluwas kan CBCP na nakakandal na ang abala sa Senado sa pagsasagibo kan impeachment process sa Vice Presidente. Nagtutupod man na CBCP na ang impeachment nagpapailing nin katotohan asin man hostisya. Iga inganyo maninda ang deboto na magdangog sa manlain-lain na lado ngani magkaigwanin na pantay na pagtrato asin bukas sa mga nasambitan ng urulay. Anot naman na nagdepensa sa Senate Impeachment Court spokesperson Reggie Tungol na pigpapahaloy ninda na impeachment hearing ni Vice President Sara Duterte yan ang napot kan sa tuyang mga kababayan tapig papahaloy.
nagpahayag naman na Malacanang na dapat na maging maisog, madunong, asin patas ang masunod na ombudsman. Tinawan doon ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nasunod ka nakatagamang pagretiro ni Ombudsman Samuel Martires sa Hulyo 27, 2027. Dugay naman. Sigon ki Castro, mayo pang napupusuan sa President Ferdinand Marcos Jr. na maribay sa pwesto ni Ombudsman Martires. Tighalat man kan Malacanang na shortlist na itatao kan Judicial and Bar Council kay President Ferdinand Marcos Jr. para sa iyang pagpipilian. Nasa 17 man ang aplikante na nag-apply para maging sunod na ombudsman. Kay riba sa mga aplikante si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Imampalan na po sa LTO, sa Land Transportation Office sa Ciudad Can Iriga. Una ko baga iyon na bago na so plaka na makukuha ko. Dakol pa pala dyan proseso. Nag-text sabi okay na, available na so bagong plaka kan motorsiklo. As in tri-mobile. Tapos igwapo pala niya ng mga pinag-aaram. Process dyan sa LTO haling Metro Manila sa Central Office. Ay ano na niya ako. Dapat dahil na mo nalugod pag-texan ang mga makuanin bagong plaka. Kunday pa man. Pinagpapalaom sana pag-arog po kayan. Ikon harayo pala, nalimbawa, aling bula, balatan, magastos sa nabaga. Sigura doon, mampukan LTO, digdi sa San Isidro, sa Ciudad Can Iriga. Ang sendong komunikasyon, mensahe sa mga makuakan bagong plaka na mga may sadiri na tri-mobile as in motorsiklo. Sayang kan gastos kapagalan pag re-rehistro. Tapos pa asahon ka sa naman na igwa na pala ng bagong plaka dahil mo man makukuha tulos ay pambihira. Re-rebayan na ngayon sa imong plaka, pero dahil man sinabi na maagi pa sa halawig na proseso. Napot dyan, ano yan, igwang pagkaabala, igwa ng mga plaka, rayaw na dyan. Nahiling ko na nga ni so plakang itataw sa ko, pagpaparaanuhon pa yan, ay pambihira man na opisina ini. Maray kon si Sir Jerry Navarez, marikas itong mag-aksyon pag mga arog kaya na bagay, kan iyo pa na chief kan LTO, digdi po sa San Isidro sa Ciudad Can Iriga. Baka igwa na lamang nin bagong LTO sa Nabwa, sa kapasan na yan i-release. Kumusta kay Sir Jerry Navarez na LTO chief dyan po sa Ligao City sa probinsya ka na Albay. Kung araw kayo na mga LTO chief, dahil problema, mina-aksyon tulos. Hindi kaya sa San Isidro, Ciudad Can Iriga, inda kon isay an acting na chief ka na LTO, sabi so assistant apelyido sa buot Sara, dahil ko pa nga lamang nakahampang. Maihapot ko daw ko ta sa iya kung ano talaga ang proseso ninda para magkaigwanin na bagong plaka. Hoy, kumusta man dyan po sa Philippine Coconut Authority sa Barangay San Isidro sa Ciudad Can Iriga.
ki Madam Eileen Oriel asin man ki Sir Jan Luna branch head kan Philippine Coconut Authority na nakabase po dyan sa nasambit ng barangay. And siyempre sendang mga pag-iriba. Naman po sa tuyang mga kababayan, ingat-ingat pa man giraray po kita sa mga kasulo. Maski nga ni sa kadagatan nagkakasulo. So nakaangkla sa ng barge dyan po sa probinsya ka na Albay. Nasulo ta ito pala garo naggikan so kalayo duman sa host. Host ka na kalan na pinaglulutuan. Man sa Masbati saro man na harong nasulo gibo sa light materials. SBTRO Chief of Office Conel Mametes at nag-atindir kan na liga kan mga barangay monthly meeting na pinamamayuan ni Barangay Captain Philip Lloyd K. Cabatanya. Masado man ini sa kolaborasyon kan DILG, Comelec, PNP as in man other government agencies concerning about the issues and concern for road safety and plate distribution. Kaparehas manal daw si LTO Kataingan DOSBTR Chief of Office Conel Mametes nag-gibonin courtesy call ki Municipal Mayor-elect Alben C. Adoptante na pinag-meeting gigibuhon ng outreach program asin man ang pagkondukta kan pre-theoretical driving course seminar and other issues regarding road safety. Kataingan duman po yan sa probinsya kan Masbati. Dairaron man ka na pangenot kan Regional Director na si Alan Castelleos asin Assistant Regional Director Vincent Nato kan LTO Bicol padagos an reinforce sa indang commitment na magkaigwanin safe asin husay na dalagan sa tinampo. Kaya may mga ginigibo sindang paagi para sa awareness. LTO Bicol enforcers are actively conducting roadside inspections, checkpoints, and awareness campaigns focused on responsible road use. These actions are not only meant to apprehend violators but also to involve the public in promoting a culture of safety and discipline on the road.
More than just enforcement, these initiatives reflect a broader advocacy to safeguard everyone on the road, drivers, passengers, and pedestrians alike. This ongoing campaign aligns with the directives from the Department of Transportation and the LTO Acting Chief Attorney Greg G. Pua Jr. It forms part of a larger program aimed at strengthening road discipline and ensuring smooth and secure travel across the country. Kaya dapat naman po sa mga driver, mga motorista, maging kompleto sanaan sa tuyang daradarang papeles, rehistro, tapos igwa kita nin lisensya na nagmamaniho. Saka ingat-ingat man giraray. Yan kan dapat maging defensive driver. Ay kita pa ka balasubas kung kita ang nagmamaneho sa tuyang behikulo dyan sa tinampo. Minsan iyo po yan ang nagiging kausa ka na man na aksidente. Ang kawaran na yun disiplina kan iba po niya itong mga driver. Di sa Pilipinas, nakul kan mga driver na talagang pag-abot sa tinampuan, iba mga balasubas. Kaya dahil po naiiwasan ang aksidente kun minsan. Masakit pati ta an iba at yun an may sala yupan anggot kun minsan dyan sa tinampo. Mas maray man po bagagiraray itong disiplinado kitang driver. Kung sala, mag-ako, masakit yan. At ang iyon ang may sala kung minsan sa pagmamaneho, iyo pan maisu. Hoy, kumusta man dyan po sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Ki Margie Simata Ramos, Sinman, ki Jen Mortega, dyan po sa Balaugan sa Banuan kana Bula. Kumusta man kay Consal Manoloxiano Luzon kana Nabwa Camarines Sur. Engineer Nilo Salazar dyan po sa Pagbubungon, Santo Domingo. Po sa Banuan ka na bato kadakol na tulos mga accomplishment na nagigibo si Mayor Enrico Dangkalan. Baga pag-abot sa trabaho ka na sarong alkalde talagang ipinapahiling na tulos niyan sa iyang gilas. Man sa party po ka na atimunan sa Quezon, kadakul pala mga balikbayan na box na nagwarairak. Ka nigwanin sarong truck an di malas na nagkaigwamanin aksidente. Nangyari po yun dyan sa Diversion Road kan Atimonan, probinsya kan Quezon, kan nagtalikod na aldaw. Gun sa informasyon kadakol ng mga balikbayan box ang pinag-arapon ang iba dahil pa mga bukas
Ano daw ang mga laog kay ni? Baka swerte. O baka mga basura. Doang bagay. Hinarapon duman sa lugar na ito mga basura naman. Tigkarahon. Nga silyado pa. Pero kung yan, grasya di, mas marahay. Kaya na inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Jonathan Oliva. Sa lado technical si Cha Benaobra. Tuman sa information o sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong dainsawang pagantabay. Sa inman na sulukan rin kunada, asin